Aswk aswk de. Tini norok nugwi mankha na? Hey bai song, bahai tongbai norok? Kha khlaio norok jotono kaham tongna hinwi. Channel o kwtal phaikha hinkhe subscribe khai all o select khaina di. Haikhe bai song, chini upcoming Kokborok movie shooting khlaijagwi tongo. O Kokborok movie ni mung wngkha Manthotok Kokborok movie. Haikhe bai song, o Manthotok Kokborok movie o sabo sabo samung khlaikha, chwng tabuk o video ni bisingtwi chwng saimanlainai. Main actor o tongo chini Abhishek Debbarma tei actress o tongo Monisha Debbarma tei comedy o tongo Lila Biswanath tei Madhavi song tei belaino Kokborok hapharni acting kwrwng kwrwng tei jotono kaham khe samung khlainai bororokno o movie o samung khlai tongo tei o movie ni director wngkha Stephen Debbarma. Bo belai kheno Kokborok movie no twiwi jai jai khe samung khlai tongo. Tei bai song, o Kokborok movie belai kheno naithokan hinwi ang kha khlaio. Haikhe bai song, borokni video clips no ang norokni bwskango phunugwi rwna, norok obono naiwi enjoy khlai di, hambai. Haikhe kha khlaio o movie belai kheno naithoknai hinwi. Haikhe bai song, video no puilani hoite paithak jora nai tongma bagwi belai belai khe hambai. So video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaina ta pokdi. Hambai jotono no, haino hai next video malai phinai. So next video o tamo no naina muchung norok comment khai sana ta pokdi. Hambai jotono no, haino hai next video malai phinai. So bye.